Les frères, c'est Exodes, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Skill PP. Voilà, je vous ai fait un petit drop de montage comme d'hab, ça change pas. Ce qui en est des vidéos Warzone, ça normalement vous en aurez une demain. Et voilà, ce qui en est du concours, on n'a même pas atteint les 15 likes, du coup je le reprends de la prochaine vidéo. Et avec cela, je vous rajoute 5 Fuchita. Du coup, voilà, c'était Exodes. Je vous laisse avec la suite des séquences. Bye bye. Oh, allô. On est là tranquillement et toi. Vas-y t'inquiète, j'ai un petit bail là. Argent plein la tête, pas de place à la fête. Aucune si t'as fait l'ancien, quand on viendra te chercher ce sera pour faire la guerre. Le rapport on tape ça à perte, nique sa mère j'fais avec. Souriant que le jour de la paix, si on te nique ta mère on réfléchit après. Il nous porte l'œil mais le Seigneur nous protège. J'ai l'impression de baiser du plastique, c'est même plus des meufs, c'est 60% de prothèses. Elles sont matrixées par les meufs de la télé. S'il vous plaît arrêtez-les. De toute façon je m'en bats les couilles, faire un max des bénéfices, moi y'a que ça qui m'intéresse. C'est facile d'être cagoulé dans tous tes clips, pour pas que le monde entier sache que t'es une salope. MDR pareil, quand y'a de rap tu t'éclipses. Quand j'écoute tes sons direct tu vis dans ta tête, la vérité se blé. Je le fais pour les miens, non pas pour eux. J'ai déjà dit mais faut que je me répète. Une pute on la baise, on n'en tombe pas amoureux. On était trois, on a fini à deux comme les Migos. Impossible de faire confiance à l'état, génocide passé sous silence comme les Ouïghours. Ils critiquent c'est con mais ils t'écoutent. Plus rien à faire, j'appuie sur touche delta. Ils sucent la bite, MDR, tous t'aiment pas. Si je perce dans le rap, j'investis tous penthouse. Est-ce que c'est un joke, un coup de tentac? T'es max, pas good, dans, retard, Damas. Pas coller chez ta mère, j'entre. T'es max, pas good, dans, pétard, Damas. Pas coller chez ta mère, j'entre. Ta sœur bouche son cul dans le Viano. J'ai une putain de quiche ta sève, gros, donc impossible que je finisse KO. Pareil qu'il faut tout chanter, reste KO. Ta sœur s'appelle Bébar, choqué. Inarrêtable comme Neymar, chauffé. Trop rapide, impossible de me stopper. Depuis le rap, ça me démoie, je mets de la main dans tous les sens sans faire de claquettes. Je m'écartais des cartels pour que tu fermes ton clapet. Tu savais, c'est ça le thème, c'est ta meuf, c'est sa chaîne, tout s'achète, même ça je n'ai plus important. J'ai pas avec des allocs, je suis là pour les allocs. La selle, c'est une salope. Une fois que je fais la caloche, et un monde dans le carrosse, ce sera pas pour barotte. Nous t'encule ta daronne, faire péter tes chaos. J'ai fait mon zébla dans la ville. 5 balles 50 les kilos de zip. Une salope un jour c'est une salope à vie. Récupérateur, je suis comme Verratti. On veut ce qu'il les balance. Des matchs on verra en Maserati. Plus viscère les bolos. Perdu comme un lion dans la fosse. MC su depuis que j'ai la côte. Je te promets. Sous serre les grands tapes la pose. Sous serre les grands tapes la pose, je te promets. Sous serre les grands tapes la pose, ouais. Hey, hey, hey. Malheureusement je sais pas faire semblant d'aimer. Plaire aux autres ça fait longtemps j'ai abandonné. Le ciel m'en est témoin j'ai tant donné. Pour eux je suis qu'un artiste de la pandémie. On m'a toujours dit respecte les aînés. Mais je fais comment quand les aînés c'est des haineux. Je les baisse, je sais pas faire semblant d'aimer. Dans la street pour toute personne m'a parrainé. SDM sur moi 8. Je suis tout en haut, je suis dans la suite. Je peux tout expliquer sur un hit. Je peux tout expliquer sur un 8. SDM sur moi 8. Je te dis que je peux tout expliquer sur un hit. Je peux tout expliquer sur un 8. Après les autres je ne suis qu'un mec. À écouter mes profs, poto la vie d'SDM c'était pas ça. À écouter mes profs, j'allais finir par terre en manque de ma PSA. Mais le rêve s'est arrêté, maintenant je fais des ronds, j'claque leur salaire, tant de la plus ça, je les baisse. Demande aux autres faire tu le sais, je les fais. Devant l'OPJ que j'ai nié les faits. J'ai dit au ciel tout ce que je veux. Casse de billets, je voulais toucher. C'est où le bonheur, moi-même à pied, j'y vais. Bonheur, richesse, je veux tout. Je me suis couché tard, le veto. Chien de la cage, je suis intraitable, j'ai le veto. Quand je laisse pas de traces sur le métal. Poto t'entends pas quand tu t'adètes.